Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэрии бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрө олороҕут. Бүгүн оттон буоларын курдук биһиги кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Эһиэхэ анаан биһиги WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир 894 219 22 62 894 219 22 2 62. Ити биһиги студиябыт WhatsApp нөмерэ буолар. Онон тугу эмитэ интириэһиргээтэххитинэ тута ыыта, ыйыта олороорун. Кимнээх дьэ кэлэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара, кимнээх кытта билсиэхпитий диэн интириэһиргириэп буолаххытына, билигин аадьуо билиһиннэрии. Ол курдук Өксөкүлээх нэһилиэстибэтэ бырайыак иитинэн Өксөкү диэн ааттаах инсталляция быыстапка буолан ааста. Олус интэриэһинэй киһи олус элбэх киһи кутун сүрүн туппут тэрээһин буолла. Бу туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ фиксиктэр сахалыы саҥардылар. Дьэ, бу дьоһун биир тыын вопрос диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Оҕолорбутугар анаан мультик геройдара сахалыы саҥардылар. Ол туһунан оттон биһиги биир идэлээхпит Елизавета Прокопьева, ону тэҥэ Дим Димис оруолун сахалыы саҥардыбыт Анжелика Ядреева кэлиэҕэ. Ону тэҥэ олоҥхо киэһээлэрин туһунан оттон бу эмиэ Өксөкүлээх нэһилиэстибэтэ бырайыак иитинэн биһиэхэ Анастасия Алексеева кэлэн ыалдьыттыаҕа. Кинини кытта манна эмиэ атах тэпсэн олорон сиһилии кэпсэтиэхпит. Уонна биэриибит түмүктүүр чааһыгар биһиэхэ холобур буолар эдэр ыал, тобука социальнай ситимнэҥ эһиги көрөр буолуохтааххыт Сардаана Хлопкова кэлиэҕэ. Дьэ, биэрибитин саҕалыахха. Бастакы ыалдьытым номнуо киирэн олорор. Билиһиннэриим ол курдук Татьяна Павлова, Национальнай библиотека үлэһитэ, Саха сирин култуурата айар бөлөх сүрүннээччитэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Карина, үтүө күнүнэн көрөөччүлэр. Дьэ, бу Өксөгү диэн ааттаах инсталляция выставка төһө бэттээхэйдик аастай кэпсээ. Бу Өксөкү диэн инсталляция выставка элбэх киһи ыһырытта. Арыллыытыгар бу аҕыйах киһи кэлиэ дии санаабыт культурнай программатыгар игин Гагарин аатынан культурно искусство киинигэр буола турар буолаа дии куорат кииниттэн арыйдары тэйиччи. Ол эрэн элбэх киһи ыһырытта. Арыллыытыгар сүүһүнэн сүүстэн тахха киһи ыһырытта быһылаах хөп. Уонна чэ биэс оннуу, алта оннуу, сэттэ оннуу, уонна күн устата эмиэ кэлэннэр көрөн бараллар. Все инсталляция диэн кэпсиир булаха кылгастык кэпсиир булаххына хөп. Людмила Федорова кэпсиэҕэ миитин мин кэнниттэн киирэр художник кыз. Инсталляция диэн бу туох диэн болар була Нуччала така пространственная композиция диэн. Ол эбэтэр араас материаллартан, араас этиктэртэн оҥоһуллан таххыбыт биир уус-уран айымньы, художественный айымньы. Сүрүн суолтата буоллаҕына символ. Бу аныгы көстүүнү инсталляция диэн көстүү идеята вообще маны Кулаковскай Өскүскүлээх Өлөксөй айымньытын олорбут олоҕун тула туох эрэ тэрээһин барыахтаах диэн хана биһиги булааны доҕотторбутун кытта былырыын хайын Алтай устун айанныһыртахпытына хана киирбитэ идея киирбитэ хөп санааны буллааны эти идеяны сахпыттара Анастасия Кулаковская бу Өксөкүлээх Өлөксөй хос сиэнэ биһи дьүөгэбит Культура Якутии Саха сирин культуратын биир кыттылааҕа, активный кыттылааҕа. Уонна буллаҕына дьүөгэлэрбит, худуоһунньуктар Александра Неустроева уонна Людмила Федорова бары бииргэ сылдьыбыппыт. Онон хайдара түгэн көстөн оннук санаа киирбитэ сөп. Ол кэнниттэн кэлбиппит, үлэҕэ түспүппүт уонна сааһыары булааны кыргыттар үлэлээн хаалаабыттара. Бастакыннан Ольга Скорикова Саха сирин художниктарын союһун салайааччыта өйөөбүтэ. Кини этиитинэн биһи улааны бастаан бу бэлэм үлэлэртэн Өксөкүлээххэ анаммыт бэлэм художниктар үлэлэриттэн, хартыыналарыттан, скульптураларыттан хомуйаммыт биир выставка оҥоруохпут тиһиртахпыт дии. Ону булаана Ольга Скорикова этиитинэн эһиги билигин үлэлии сылдьар художниктар диир художниктарга этэр буолла мин художник буолахпын бэйэҕит оҥорон хаҥарамын хаҥа манык инсталляцияны оҥорон айан таһаарын диэбитэ образ символ образ ити курдук Ольга Скорикова кэнниттэн сразу бу Дьокуускайбыт аҕа баһылыга Евгений Григорьев өйөөбүтэ ону таһынан ити Гагарин аатынан культура искусство киинин директора Евдокия Петровна Винокурова кинилэр булааны биһиэхэ маннык бу дьиэ-уот биэрэн сүбэ-ама биэрэн үлэһиттэринэн көмөлөһөн холобур техническэй үлэтин хаалбаҕа эбит сөп. Оннук өйөөннөр биһиэхэ бу общественнай тэрээһин буоллахпыт дии биһиги общественниктар диэн буолар буолла дьону творчество айар куттаах эдэр ыччат санаатын өйөөн бу бырайыакпыт оҥоһуллан таҕыста. Ону таһынан Уопсайынан маны бырайыак элбэх баай киһини уонна культура тэрилтэлэрин түмтэ дьэххэ сөп. Биһи булааны маны культурнай программа оҥорорбутугар өйөөтүлэр биитинэн бастан туран Гагарин аатынан киин Арктиктааҕы культурнай искусство института Сахафильм уонна булаана национальнай библиотека Саха Республикатын национальнай библиотеката. Ол сыаналыыбыт биһини өйүүллэригэр, көмөлөһөллөрүгэр. Онтон инсталляция суолтатын туһунан кылгастык өссө кэпсиир буоллаххына, сүрүн темата тыл буоллаҕа дии. Тыл күүһэ, саха тыла, ол курдук Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларыттан хэттуон хэттэ этии киирэн маннык этиини киллэрэн ити хаартыскаларга, роликтарга көрбүккүт буолуо дии. Инник композиция таҕыста. Ону таһынан иниме Людмила Капсияҕа үчүгдүк араас маннык приемнары тутуннулар хөп. Мин былаана бэлиэтээн этиэм этэ хүрбэ биэс араһынай араас маннык билиҥҥи кэм үлэлии хамныы сылдьар художниктар өссө үлэлэрин биэрбиттэр биһиэхэ хартыына уруһуйдаан хөп. Бу кылгас кэм иһигэр өйөөннөр эмиэ бу хартыыналарын оҥорбуттарыгар махтанабын. Бу выставка иитинэн оттон кырдьык улахан инсталляция турда, ону тэҥэ аны поэзия киэһээлэрэ буолбуттара, олоҥхо киэһээлэрэ буолбуттара ди. Ону сах тугу эрэ ааттаабатым баҕалаахта. Аха, бу выставканы тэрийбит икки хайысха диэххэ сөп буолла. Бу архетип художниктар түмсүүлэрэ, архетип арт-группа диэн, онно былаана биһиги Саха сирин культурата диэн түмсүүбүт. Ол иһин былаана бырайыакпыт икки хайысхаламмыта диэххэ бу инсталляция биир өттүнэн уонна биир өттүнэн культурнай тэрээһиннэр сөп. Ол курдук биэс тэрээһин буолан ааста. Бастаан булаан туох буолбутай? Хомус киһэтэ буолбута. Сөп. Манна булаан Өксөкүлээх Өлөксөй хомус диэн хоһоонунан дьүһүйүү, хомуһунан хомусист импровизатор Эркин Алексеев тэрийэн ыыппыта. Киниэхэ көмөлөспүттэрэ Саха театрын артыыстара Василий Белолюбскай уонна Эдуард Захаров. Онтон буолбута тыыннаах музыка киэһэтэ диэн. Манна наһаа үчүгэй экспериментальнай, интэриэһинэй баайы инструментальнай бөлөх Собо диэн ааттаах. Кинилэр булаана саха классик суруйааччыларын хоһооннорунан хастарыылаахтар эбит. Ону кэлэн толорбуттара ол киэһэҕэ кинилэр кытта киэһэни киэргэппитэ Туйаара Сафрониева Амматтан Хаччар анаан-минээн бу Амматтан кэлэн ыллаабыта сөп. Ол кэнниттэн буолбута Олоҥхо киһитэ буолбута сөп. Олоҥхо перформанс диэн театр, Олоҥхо театрын артыыһа Анастасия Алексеева эмиэ бэйэтэ кэпсиэҕэ интэриэһинэй быһыылаах, интэриэһинэй ньымалардаах уһуннук киэһэтин ыыппыта. Уонна үллэрээ күн эмиэ үрдээх истиҥ, интэриэһинэй көрсүһүү буолан ааспыта. Хэттэ биһиги поэтессаларбыт кэлэннэр биһиэхэ хоһооннорун иһитиннэрбиттэрэ, бэйэлэрин айар үлэрин туһунан кэпсээбиттэрэ. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй маннык истиҥ баай киэһэ ааспыта. Хөп, ону таһынан ол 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 күҥҥэ поэзия киэһэтигэр Юрий Иванов Баараҕай былыргылыы Өксөкүлээх Өлөксөй былыргылыы алгыс алгыһынан сиэр-туом ыыппыта. Эмиэ киһи бөҕө да кэлбит этэ, интэриэһиргиир дьон элбэх эбит, төһө даҕаны куораттан ыраах турдар. Ону мындык Anta бу бэттээхэй тэрээһини, холобура, өссө ким куоттарбыт киһи ханна көрүөн хөбүй, баҕар Дьиҥинэн былаана бэс ыйын уонугар диэри төһө. Ону былаана киһи кэлэ турар, интэриэһиргиир киһи, ону таһынан былаана биһи бырайыакка кыттыахпытын баҕарабыт сир дьон эмиэ бааллар. Онтон биһи үөрэбит эрэһэ. Ол иһин бу Гагарин киинин этиитинэн уһатар буоллулар. Бэс ыйын хүрбалта ду хүрбэһэттэ хүрбалта күнүгэр диэри сөп. Ону таһынан кэлэр нэдиэлэҕэ өссө өссө интэриэһинэй эмиэ биир мероприятие тэрээһин буолуоҕа. Театр киэһэтэ диэн. Онно буллаана Елена Маркова Саха театрын артыыһа, онно режиссер артыыс Роман Дорофеев кэлэннэр саха дьахталларын мэтириэтэ моно-спектакль тула кэпсэтии, онно тута туруорууну маннык Лена оонньуу-оонньуу биһи оннуларыммыт көрүөхпүт, истиэхпит, кэпсэтиэхпит. Ити буллааны бэсиин 15 күнүгэр киэһэ алтаҥар чаастан болор. Наһаа үчүгэй дии. Хас биирдии тэрийээччигэ эмэ ханаабар хаамай улахан били баҕа санаата дии. Холобура тэрээһин ыыттын, ону өссө били интэриэһинэй буолан, дьон өссө били көрдүүр буолан, ини уһатыы диэми санаабар улахан ситиһии. Онтон бу эйиэхэ бэйэҕэр бу өксөкүлээх туох улахан суолталааҕый эн баҕар кини ханнык эрэ айымньытын наһаа сөбүлүүрүм буолуо дьэ. Туох суолталааҕый? Өксөкүлээх миэхэ туох суолталааҕый? Ну мин санаабар өксөкүлээх айар үлэтэ, чинчийбит чинчийиилэрэ ити биһи тирэхпит буолар дии саныыбын. Дириҥ силиспит, тирэхпит буолар дии саныыбын. Ити айымньылара, чинчиилэрэ биһиэхэ биһи хантан кэлбит норуоппутуй, туох өйдөөх-санаалаах, туох философиялаах норуоппутуй диэн көрдөрөр, кэпсиир биһиэхэ тирэх буолар дии саныыбын. Дириҥ силис. Аһаа, ити бастакытынан уонна иккиһинэн буллаҕына тус бэйэбэр мин сыаналыырым диэн сөҕөрүм махтайарым диэн буолар. Кини буллаҕына бу олоҕун киһиэхэ анаабыт, атын киһиэхэ норуокка анаабыта буолар. Маннык альтруистическай көрүүтэ. Көрүүтэ эрэ санаата эрэ буолбакка альтруистическай маннык олоҕун суола буолар сөп. Мин санаабар буллаҕына киһи бэйэтин туһугар эрэ олордоҕуна дьоллоох буолбат дии саныыбын. Сөп. Ол иһин Тура миссиялаах кэлэн төрүүр үөскүүр буоллаҕа дии манна дьоҥҥо туһаны оҥорооһун. Аха, вот туһалаах буолуу атын киһиэхэ, обществоҕа да буоллун баҕар аньык киэн наһаа киэҥ далааһыннаах да буолбакка бу аттыбар баар коллегаларбар да буоллун, көрүстүбүт алтыспыт дьоммор даҕаны туһалаах уонна кинилэр интэриэстэрин көрөр буоллахпына. Сөп, Татьяна, өссө дааны киһи биле кэпсэл олоруох курдук, өссө туох буолбута диэн бартын биле киһи ыйыта олоруох курдук сыалгына бараттан бирэбит кыратык ыгым этиһилээхтик астын, өссө баран көрөөччүлэр бараҥҥыт дьэ бэсин хүлбэ алтыс сүрбэ хэттис чыһылатыгар диэриди баран көрүөххүтүн, кыттыаххытын сөп. Айаха махтанабын, өссө дааны биһиэхэ студиятыгар кэлэр буолаар. Дьэ, билигин аны иккис ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Ол курдук оттон студияҕа киирэн олорор Людмила Федорова, Дьокуускайдааҕы художественнай училище уһуйааччыта, архетип арт-бөлөх кыттааччыта буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, дьэ билигин биһиги буллаҕына өксөкү инсталляция быыстапка туһунан салгыы кэпсэтэбит. Онно маннык диэн истибитим олус элбэх ыччат киһи манна кэлэн кыттыбыт, кыттыыны ылбыт уонна кэлэн көрбүт дииллэр. Онтон бу инсталляциябытыгар, бу бырайыакпытыгар элбэх элбэх эдэр киһи кытынна волонтердар диэни буллаадьы Арктическай государственный институт үөрэнээччилэрэ студеннара уонна Дьокуускайдааҕы художественнай училище студеннара уонна бүтэрбит выпускниктарбыт кытары кэлэннэр бу хас биирдии эдэр ыччат кэлэн кыттара биһиэхэ ото сүрдээх уолталаах уонна ким даҕаны кинини күһэйэн аҕалбат бэйэлэрин бириэмэлэрин бэйэлэрин анааннар бу холобура кэлэннэр үөрэ-көтө көмөлөһөннөр бу хас биирдии букваны барытын кырыйсан ыйаан аны бу өксөкөлөөх күүстээх алгыс тыллар онно барыта хаста даҕаны хатыланан элбэхтэ ааҕан диэбиккэ диэри эттэринэн-хааннарынан билэннэр. Онно гээбили самое главное киһиэхэ эйгэтэ дииллэр дии. Холобура кини биир интэриэстээх дьон эйгэ оҕолор били биир интэриэстээх дьон эйгэтигэр сылдьан кыдьык эрдэ билбэтэхтэрин билиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Уонна хайда эрэ били эдэр ыччакка туспа албаһы булуу механаабар манна баар буолбут. Холобура ити аҥардас ыҥырар анонс роликкытын көрдөххө дии. Барыта барыта хаҥа Киһи болҕомтун тардар бу. Саҥаны киллэрэ сатааһын буолар. Ол гынан баран төрүппүтүн илдьэ сылдьар буоллахпытчы. Өксөкүлээх сүрдээх күүстээх бу хаханы хаха дьэтэр биир киэн туттар киһибитин киһибитигэр анаан маннык выставка оҥорорго оҕолор даҕаны уопсайынан бу худуоһунньуктар даҕаны бу выставкаҕа үс көлүөнэ худуоһунньуктар түмсэн оҥоһулуннаҕа дии выставка бу манна 25 худуоһунньук үлэтэ ыйанна ити өксөкү кыылбыт иһигэр онно үөһэ маннык кэлэн баран истиэнэҕэ көрбөккүн хартыынаны хартыынан үөһэ айанан турар онон эмиэ биир дьиктилээх булар буоллаадьы хаҥалыы көрөөһүн аны бу букваларбыт ыйанан тураллар хатыҥ чараҥ курдук буоланнар онно эмиэ күлүктэрэ түһэр истиэнэҕэ антыкайдара эмиэ туспа маннык ауралаах диэххэ дуу. Ити үс көлүөнэ худуоһунньук кытынна диэтин дии. Ону дьэ кимнээх кимнээх ханна худуоһунньуктар кыттыын ылларый? Манна улахан худуоһунньуктар бу холобура Михаил Старостин курдук, Ольга Скорикова, Екатерина Шапошникова, Туяра Шапошникова кытыннылар, Евдокия Романовна Упсайынан элбэх бай худуоһунньук кытынна, Роман Шадриннаах. Манна үлэлэрин хаартыскаларын эмиэ били көрдөххө иннэ ааттара эмиэ бааллар. Манна олус интэриэһинэй эдэр ыччаттар эмиэ кытынналар сөп. Билигин үлэлии-хамныы сылдьар худуоһунньуктар бары холобура архетип бөлөх бары кытынныбыт уонна эбии Эмиэ эдэр үлэлии сылдьар худуоһунньуктар кытыннылар. Ону тэҥэ, холобура, бу Өксөкүлээх бэйэтин хос сиэнэ Анастасия кини кыыһа Катя ди, ол аата хос-хос сиэнэ буолар баллаадьы. Кини эмиэ наһаа үчүгдүк уруһуйдуур худуоһунньук хэп. Арктическай государственный институт студена. Кини эмиэ холобура кытынна, онон этэргэ дылы хас даҕаны көлүөнэ түмсэн, бары биир сомоҕо буолан, биир даҕаны худуоһунньук суох мин кыттыбаппын диэн аккаастанан турбата, бары биир биир маннык хайысхаҕа түргэн баҕайытык ыксал баҕай бириэмэ иһигэр үчүгэй баҕайытык оҥороннор, аны үлэлэрэ барыта атын атыттар. Ким даҕаны хатыламмат, холобура туспа. Бары биир темаҕа оҥоро сылдьар курдукпут да, биир киһи оҥоро сылдьар. Ол гынан баран барыта маннык иһигэр киирдэххэ, көрдөххө атын-атын уонна сценан кырдьык интэриэһинэйдик көрөҕүн эбит. Хаҥаны хаҥалыы көрөөһүн буолла. Онтон бу эйиэхэ тус бэйэҕэр холобура туохтан астынааный холобура бэйэн били эбии үлэн таһынан өссө эбии ноҕурууска курдук буолар буолаа эбии били общественниктар курдук буолахытти ону дьээн иһин биир тохтунан аһаастар буолтаахын бу бу биэрбит сыран сылбан эйиэхэ иһин биир эргийэн кэлэр булаа дьону хаамай дьэ астынарын тугуй бу бу инсталляцияҕа холобурда биһи эппитинэ хаамытынан көрдүбүт өксөкүлээх хайдах курдук дьону түмэр күүстээҕин. Кини билигин даҕаны олох баар курдук маннык барыбытын биир кынат анныгар түмтэ. Уонна холобура араас көлүөнэлэр буоллахтара дии. Уонна иһин биир бары биир уопсай дьыалалаах буоламмыт, онтукайбыт бу түмүгэ тахсар, уонна оҥорбут үлэн түмүгэ тахсарыттан сразу көстөрүттэн оттон киһи астынар баҕа буоллаа дии. Оннуттан маннык улахан киһиэхэҕэ быыстапка оҥорбуппутуттан, ону бу быыстапкабы буола турар киэн туттабыт. Ну ити хаарыы нэһилиэстибэтин дии холобура биһим бир кэлэр кэнчээри ыччакка дии хаалларар тириэрдэр сыаллаах соруктаах булар булахпыт ну билиҥҥи ыччаттар холобура кистэл буолбатах им бир билбэт буолуохтарын сөп улаханнык аахпатах буолуохтарын сөп диэн ну кэлэн дьэ тоҕо да холобур баар дуо кэлэн көрөн кыттан дьэ маннык көрөн киһи баар кыттан эбит диэн выставкаҕа һырыттахха маннык даже маннык диэн иһиллибит мин кинигэ ааҕыахпын баҕардым диэн аны манна түрдэн тоҕус кинигэ турар Өксөкүлээх били түрдэн тоҕуһугар диэри олорохтоотоҕо дии бу кып-кылгас кэмҥэ кини бачча улаханы оҥорбутун туоһулуур били кини кинигэлэрэ тураллар, ону интэриэһинэй бай кинигэлэр бааллар. Олох сэдэх кинигэлэр бааллар. Ону кэлэннэр тутан-хабан ааҕан диэбиккэ диэри дии. Ол оннук дьон уже эдэр ыччат болҕомтото үүнэр эбит инникке. Онно тартарта ол, ол уже результат буолар дии саныыбын. Оннуттан бу букваларга эмиэ ньуччалыы иитиилээх эмиэ студеннар бааллар буоллаҕа дии хахалы үөрэммэтэх оҕолор бааллар. Онно холобура ын букванан хоруйа сылдьар атыннар эбит дии диэннэр эмиэ ону өйдөөһүн эмиэ баар этэ. Ол иһин оттон үрдээх буолталаах Бу холобура бу мээнэҕэ буолбатах диэн. Бу тэрээһин холобура биир даҕаны киһиэхэ да туох эрэ саҥаны били арыйбыт, кыдьык ол ын оннугар ҥы буква ҥы хуруллар эбит диэн билбит булаан кыдьык улахан биһанаабар хитиһиин хаан үчүгэй диэн. Онтон халгыы өссө холобура кыратык сикэтэн кэпсиир буоллахха бу нэдиэлэҕэ эмиэ буолар дии. Аны дьэ тугу көрүөхтэрэ? Бу нэдиэлэҕэ буоллаҕына оттон театр дары кытта үлэлэһэн бу холобура манна уопсайынан артыыстар эрэ буолбатах культура эйгэтигэр барытыгар бу Кулаковскай хаха хас биирдии хахаҕа барытыгар баар буоллаҕа ону бу культурабытын илдьэ сылдьар дьон барыта үлэлэстибит манна худуоһунньуктар эрэ буолбатах архитектордар артыыстар бары үлэлэстибитти ол курдук билигин бу буолаары турар уон бэһискэ олоҥхо театрдара туруораллар хэттэ метрет туруохтаах. Ото Саха театрыгар тиийэн. Э, Саха театрыгар. Аха, Саха театрыгар киирэн көрөр, тиийэн көрөр Хух, ман онно Гагаринаҕа буолар. Онно же бэйэтигэр же буолар, инсталляция буола турар, онно ол интэриэһинэй туспа бэйэтэ маннык уйулҕалаах буолар. Киһи онно тиийэн бу уопсайынан туох бөҕөтө буолла дьи, тэрээһин бөҕөтө буолла, барыта атын-атыннык ааһаллар. Хас биирдии күн аайы даҕаны кэлбит киһи, холобура, биирдэ эрэ сылдьан баран бүтэн хаалбаха халгыы халгыы Наһаа үчүгэйдик хаалан хаалар этэ буоллар дии. Тугуну бу хаҥа хаҕалааһын бастакы хардыылар буоллахтара дьэ. Ону өссө хайдан өссө манныктар оҥоһуллан иһиэхтэрэ дии саныыбын. Хахана хаха дьэтэр дьоннубут элбэхтэр олорго анаатахпытынаттан араас өссө интириэһинэй инсталляциялар даҕаны буоллар, быыстапкалар да буоллар, маннык перформанстар халлар буолуо диэн. Онтон дьон төһө маннык көхтөөх эбитий, холобура, тибиле олоҥхо киэһэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Холобура, поэзияҕа буолун дии. Кэлэн төһө маннык кыттар, ыйытар, сураһар эбиттэрий? Бастаан оҥорорбут саҕана маннык хадары элбэх баайы араас баҕайы эйгиттэн сылдьар курдук хэп. Бары культура буоллахпытча, ол гынан бар араас баҕайы эйгиттэн сылдьар дьону түмэрбитигэр били маннык дьон кэлиэ ду кэлимиэ ду диэн Оннук хим биир баар буолар хим биир баар буолар куттал долгуйаһын баар этэ онтон арыллааһыныттан хаҕалаан бу дьон кэлээһинэ элбэҕиттэн. Аны бу буолаары турар буолуохтаах мероприятиебит инниттэн эрийэннэр дьэ бу хаһан буоларый, хаһан хайдаҕай диэн эмиэ ыгааһын түүрээһин диэбиккэ диэри ыйыталлар аҕай уонна ырааҕы-ыраах диэбэккэлэр кэлэннэр дьахай сылдьаллар эбит уонна эдэрдэр эмиэ баалларыттан олох үрдээн үөрэбит. Оттон бу манна үлэлэспит дьоннор биллэн турарын курдук бэйэлэрин бириэмэлэрин анаан буоллаҕа дии. Ким кэргэнинэн, ким оҕотунаан диэбит курдук бары кэлэн оттон көхтөөхтүк үлэлээн таҕыстаҕа дии. Онтон эн бэйэм бу Алексей Елисеевич Кулаковскайы кытта дьэ хаһан кини айымньытын кытта да хаһан кини Онтон хас биирдии оҕо оскуолар даҕаттан буоллаҕа дьэ. Ол гынан баран оҕо оҕо курдук оскуолаҕа сылдьаҥҥын маннык улахаҥҥа уурбаккын иһин диэбит курдук буоллаҕа дии. Онтон төһөнөн улаатан иһэҕин оччонон дириҥээн иһэр. Уонна бу иһирдьэ баарын таххан иһэр эбит һэп. Онон төһөнөн уонна дойдугуттан тэйэҕин, оччонон сахаҕар наадыйаҥҥын, били бэйэн уже нууччалыы эттэххэ осознанно ылаҥҥын уже аахтаххын эмиэ хас аахтаҕын аайы атыннык киирэрди. Уонна хас үлэлээтэхпит аайы атыннык таххар ону биһи буоллаҕына бу оҕолору үөрэтэр дьон буоларбыт быһыытынан оттон Өксөкүлээх Өлөксөй биһиэхэҕэ патриот оҕолору иитэрбитигэр хаамай туһалаахтык дьайар диэхпит. Наһаа үчүгэй диэ. Сэ Людмила эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Ити тэрээһиҥҥит ситиһиилээхтик аастын. Өссө элбэх киһи кэлэн көрдүн. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Билигин дьэ мин ыалдьыттарбын билиһиннэрэргэ бэлэммин. Ол курдук Анжелина Ядреева «Фиксики» мультикка Дим Димис оруолун сахалыы саҥардааччы кыыс кэлэн олорор уонна Елизавета Прокопьева саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа редактора. Биһиги бүгүн кэпсэтэр темабыт «Фиксиктэр сахалыы саҥардар». Наһаа үчүгэй дьэ биһиги хампаанньабыт бэртээхэй сонуннаах оҕо эрэ оттон барыта сөбүлээн көрөр, били көрдүүр мультига сахалыы хаҥарда дии. Чэ үтүө күннэн. Үтүө күнэн. Дьэ кырдьык оттон үөрүүлээх олоҥ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Тоҕо диэтэргин бу фиксики мультик оҕолор бары билэр сөбүлээн көрөр мультиктара сахалыы хаҥарда. Бу опсана фиксики буллаҕыныттан 2019 сылаахха эмиэ оҥоһулла сылдьыбыта Сэргэлээх студия уонна Маша Медведь эмиэ баар этэ. Олору онтон хаҕаламмыта диэххэ сөп. Холобура Маша Медведь, онтон Фиксики, онтон дьэ бу сылга биһиги бу МВК-быт Саха национальнай көтөрө телевидение иһинэн бу маннык наһаа үчүгэй хамсааһын буолла. Республикабыт өйөөн сахалыы маннык биллэр-көстөр мультиктары сахалыы саҥардыахха диэн. Онон бу Ону тутарыйтан халаммыта. Э, кулун тутартан дии. Дьэ билигин аха көрөбүн олох күүстээх үлэ бара турар. Манна олох тута дугуй баары. Миэхэ наар интэриэһинэй сөп. Ити уланы холобура бу мультик буола турар. Ону уланы уолбут Здравствуйте, индиэти да, өтөр привет, индиэти дии нууччалыы. Ону уллаҕына арай биһиги дорооболоһорбут били дорообо. Чо уоспут маннык оо буолар булаа дии. Отон кинилэр хайдах ону эһиги дьэ тылы таба хөп түбэһиннэрээҕитий? Ото тылбаас өттүнэн кырдьык ыарахаттар бөҕө баар этилэр. Уос өттүнэн маннык хөп түбүһүннэрэр тыллары батара хатаан, була хатаан, оҥоро оннук хөпкө тылбаастыы хатаан, уна дорообо, оннугар привет, эбэтэр дорообо дуу, ити инник өттүгэр баар этэ. Ону хадахтаан олоруппаккын буллаҕа дии, хин бир дорообо буолар, ону хаддара дорообо, инни бүгү хаҥараллар холобура. Эбэтэр привет диэххэ сөп эмиэ. Олох наһаа привет диэн уостаах булахтарына. Атын даҕаны өттүгэр юмор өттүнэн эйин тылбаастыргын наһаа ыарахаттар баар этилэр. Блин, нуччалыы юмор олох атын, тыл даҕаны оонньооһунайын баар нуччалыы холобура мультикка. Ону хахалыы хайдах өпкө тиийимтиэтик тиэрдэр ити тылбаас өттүгэр ити. Оннук аны били аха тыла баай баҕай дину. Ана наһаа уус-уран тылы тутуннахха бука баҕар ана оҕо өйдүө хуоҕа индиэ курдук эмиэ иһиэхэ вопрос таххара боло дии. Онтон кынан баран хин биир кыралаан оннугу киллэрэ хатыыбыт диэххэ. Тоҕо диэтэргин үөрэтэ таарыйа. Били оҕолор истэннэр хаддара. Күннээҕилэрин курдук ылынар буолуохтара диэмит үөрэбит. Холобура, ураа диэн оннугар иэхэйбиин диэбит холобура. Оннук истэ ди главное истэ үөрэниэхтэрин наада буоллаа ди. Онто хаамай же тута вопрос бире билигин тута ыйытыахтара ханна көрүөххэ хөбүй дьэ ханнык сайтка диэн. Дьэ олох күндү көрөөччүлэр диэххэ дии. Бэлэмнэн ахан кэллим этээри диэ. Биһиги булаана туспа сайтаахпыт. Сайтаах буллубут. Түннүк.ру диэн ааттаах. Онно киирдэххитинэ эһиги фиксики сахалыы саҥарбытын тылбаастаммытын 157 серияны барытын көрүөххүтүн сөп. 157. Онно өссө YouTube каналлаахпыт. Түннүк Саха Kids диэн ааттаах. Саха Kids диэн буолар, ону онно ону хайаатаххытына эмиэ угуллан иһэр. Аха. Ону көр, түннүк диэҥҥэ били ыарахаталлар дии. Үксүн сорох дьоҥҥо сахалыы шрифт суох буолар, ону уунан хуруйаллар, ону дьэ эбэһээт үй буолуохтаах ту хайдаҕый? Английскай тылынан түннүк диэххэ сөп, эбэтэр Саха Kids диэн английскай дуһурдах хочубаттахан кэлэр. Аха. Ээ, сөп, ти сайтпар эмиэ английскайдыы үйбүн туруорабын. У букванан ха туннук диэбит. Сөп, аха. Итиннэ били киһи хайыр быһылаах мунаахсыйар быһылаах дии. Аха. Онтон дьэ фиксики диэн дьэ баһаам элбэх дьиҥэ туох баар буоллаҕа дии мультик баар буоллаҕа дии онтон кэпсэтиэхпит аны аны манна биһиэхэ өссө Анжелина кэлэн олорор. Кини дьэ манна ити Дим Димис диэн төрөппүттэр билэллэрэ буолуо мин билбэппин холобура ол гынан баран дьэ сүрүн сүрүн оруол аха сүрүн оруолу уол оҕону дьэ хайдах булан ыллыгытый эн хантан истибиккиний Мин буллаҕына кыра эрдэхпинэ көрөр этим ити мультигы. Билэр этим сразу. Үчүгэйдиэ. Ырыаҕа сылдьабын. Онно учууталым эппитэ. Онно озвучка диэн үлэ баар диэн. Онно мин бараммын кастиҥҥа сылдьыбытым. Кастиҥы ааспытым. Онно озвучкалыы сылдьабын. Уолаттары барытын баһыйбыта диэххэ. Бэйэм куолаһым буллаҕына аларааҥҥа соҕус, алараанан хаҥарабын олохпор. Ону олохпор нууччалыы хаҥараммын, игин туох туохтаах этим акценнаах этим. Бастаан ыарахатар этим. Инник диэбиттэрэ биир кыыспыт нууччалыы маннык акценнаах хаҥаратын кэнники олох хахалы хаҥарар буолан хаалла диэбиттэрэ. Ол эн диэ. Сөп. Хайдах эбитэй төһө долгуйбуккун иһимит бэйэтэ бу үлэ буоллаҕа дии. Улахан туох буоллаҕа дии сыра баранар дии санаан. Оҕоҕо сөп ыарахан буоллаҕа дии. Хайдах? Анджелина наһаа Мин бастаан кастиҥҥа барарбар билбэт этим вообще. Оннук буола дии санаабат этим. Ону мин була өссө интернетка хуруйаммын. Бэйэм билэ сатаабытым озвучка диэн төһө ыарахан үлэний диэн. Ону хуруктаах этэ ыарахан үлэ. Чэпчэкидик бэриллибэт. Мээнэ киһи кыайбат. Мээнэ киһи кыайбат инни. Бастаан куттанаммын, онно мин кэлэммин олох долгуйаммын аныгы олорбутум. Атын баҕайы эйгэҕэ кэллим мин диэбитэ. Ааспыппар олох мин Ыстынаммын үөрэ-үөрэ диэбитим. Бастакы күннэрбэр наһаа ыарахан этэ. Акцияммын иин көрдөрөр этилэр. Ону мин бэйэм өйдөөбөт буоллаҕым дии акцияннаах диэммин. Ону холобура мин тылы хаҥарабын. Ол тылы этэллэр. Э, ох, өссө биирдэ. Перезапись. Отон ханаан иин түһэн хаалбатаҕа да. Ханаан түспүтэ. Олорбутум Чукурук. Анжина боец диэхпин баарабын наһаа үчүгэйдик барытын олох ылыммыта уонна кинин үлэлиир олох тута ылынан иһэр тута астыммыппыт аха уонна өссө үлэбит халҕанар диэххэ Өтөргүн малышариктарга Да, хаҥардан иһитиннэрин хөп саҥарыаххын хөп үтүө күннээн диэн Сейчас. Хох нолик. Тоҕо ньыггыннын? Инник те, сөп аха. Бэйэн оччону кыраһа бу мультик көрөр этин. Сөбүлээн көрөр этим олох. Наһаа үчүгэй дии. Биһи кыраһа дьон биле катапиос иннени көрө сүксүн хайдара киһи улаатан баран вау нара мин саҥадым наһаа үчүгэй киһи хадьара чү баа хадьара. История история чааһа курдук буолар буллаҕа дии. Бир историческай түгэн диэххэ хөппө. Онтон дьэ бу төһө дьэ төрөппүттэртээн ии маннык киирэр да холобура көрөбүт наһаа үчүгэй диэн туора маннык Ото кыраҕа хайыллар аха аха туохтуулар наһаа үчүгэй дии диэннэр олох хастааны туохтан иһиттим ат үчүгэйин дииллэр көрбүттэр этэ онон онтон наһаа үөрэбит уонна долгуйабыт биллэн турар бары бу кэнчээри ыччаппыт туһугар үлэлиир буоллахпыт дии оннук улахан үлэни оҥоробутуттан бэйэбит наһаа эппиэтинэстээх дии саныыбыт уонна тон долгуйабыт оннук ээти били оҕо били кыра дьон олох хаамай били туохчу ылынар кэмэ дии олох губка курдук туох ба информацияны бардын биирдэ ситим мин холоро балтым оҕото английскайды ин хаҥарар били английскайды мультик көрөр эбит сен наһаа үчүгэй арай бу фиксиктери арыйа баттаатын көрдүн онно нөрүн нөргүй инден саҥарыйда наһаа үчүгэй дии хаддыра ханаатахха онтон. Дьэ 157 серия диэтигит, ону биир серия төһө өр оҥоһулларый? Төһө элбэх үлэ? Атын араастаан буллаҕа дии. Биир Холобура, нэдиэлэнэн бэлэм буолар, да? буолуон сөп. Тутуохта хас ол серияҕа холобура хас киһи кыттарыттан, хаһан кэлэн озвучкалыыларыттан. Олох түргэнник аастаҕына, холобура аҕыйах игин оруоллаах буллаҕына, 2-3 күн холобура озвучката буолуон сөп. Онтон мастеринг буолар буллаҕа дии. Мастеринг эмиэ күн чэ үс-түөрт күнүнэн хайаан хөп курдук буолар. Онтон дьэ Москваҕа утверждениеҕа өссө барар. Ээ, онон Хас биирдии бигэргэтиллиэхтээх серия бигэргэтиллиэхтээх. Хас биирдии куоласпыт бастаан бигэргэтиини ааһар. Онтон хас биирдии сериябыт бигэргэтиини ааһар. Оннук эттин туох баар төһө күүс суох баарынан ди эһиги тылбаастааҥҥыт дьэ таһааран иһэҕит онтон тоҕо ити Э маны тиэхэ били хороҕор кэнники төрөппүттэр били этэллэрин истэр буоллахха кэнники туох да ыттара кустара биллибэт арааһынай мультиктар биһи ааҕына наһаа үчүгэй Морозко диэн баар этэ 12 месяцев диэн баар этэ индиэччилэр диэн дьэ бу фиксиктэр туохха маны үөрэтэллэрий туох сыаннастааҕый туох сиэргэ майгыга үөрэтэр мультиги Мин фиксики мультига сөбүлээбитим диэн хаддар маннык туох баайы наһаа үөрэтэр. Холобура, олоххо-дьаһахха үөрэтэр диэххэ сөп. Бу күннэ бу дьиэбэр туох баарын, холобура да, онно үөрэтэр, доҕордоһуу диэн туохха үөрэтэр, бу холобура ыстакаан, стеклэ иҥнэн хайдаҕын тугуй барытын үөрэтэр, туох састаафтааҕын даҕаны барытын үөрэтэр. Холобура, телевизорым туохтан турарый, хайдах үлэлиирий, холобура, үс өҥнөөх эбит. Мин хаҥантан эмиэ билиэхпин Бэйэн эмиэ Бу телевизорбыт барыта үс өҥүнэн өҥдөн турар. Кыһыл, халлаан күөх онно өткөх диэбит курдук, ол онтука дьүөрэлэһэн бу маннык өҥдөххөр диэбит курдук. Барытын инник үөрэтэр. Онтуката наһаа үчүгэй. Онно холобура кыдьык доҕордоһуу өттүнэн хайдах сыһыннаһыахха наадатын барытын үөрэтэр. Наһаа үчүгэй. Онтукатына малышарики даҕаны бу үс саастаах оҕолор үс саастаахтарга диэри диэн эмиэ холобура эмиэ бу хаан бастаан кыракый бу олоххо үөрэнэн эрэр оҕолор эмиэ бу тугуй бу тугуй диэн үөрэтэр. Наһаа үчүгэй дии. Киһи били төһө баҕарар манна олох кэпсии, олох сырдата, билиһиннэрэ олоруох курдук ол гынан барантан бириэмэбит ыгым хоус Анжелина, эйиэхэ махтанабын. Лиза эмиэ олох кытаатын наһаа үчүгэй олох кыдьык били историяҕа киирэр улахан үлэни оҥоро сылдьаҕыт диэн эттэхпинэ олох сыспатын буола дии саныыбын сөп. Аһаа дьэ өссө көстүөхпүт. Күнү төрөппүттэр эһиги түннүк.ру диэн сайтка арыйа баттаан онно тиксиктэри оҕолоргутугар көрдөрүн диэн ыҥырабыт. Билигин кылгас тохтобул, ол кэнтэн кэпсиэхпит. Биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Дьэ, күтүлээх ыалдьыппыт Анастасия Алексеева кэллэ. Кини Олоҥхо тыйаатырын артыыһа, Саха сирин култуурата айар бөлөх чилиэнэ буолар. Оннуттан Олоҥхо киэһэлэрин тэрийээччи. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу хотурдааҕыта Өксөкүү инсталляция быыстапкатын иитинэн эн олоҥхо олоҥхо киэһээлэрин ыыттын дии. Дьэ хайдах быалаахтык аастаный? Оны өссө тута ыйытыы хаһан кэлэн өссө истиэххэ, көрүөххэ сөбүй? Өксөкү бу выставка инсталляция чэрчитинэн олоҥхо киэһэтэ ааста. Ураты тыыннаах. Тоҕо диэтэр эрдэ бу Культура Якутии тэрээһин түмсүү көмөтүнэн олоҥхо киһэлэрин ыытар этибит буоллаҕа дии. Хаха балаҕаныгар хахалыы, былыргылыы оһох иннигэр, көмүлүөк иннигэр олорон эрэммит олоҥхолуур этибит. Онтон бу Өксөкү выставка инсталляция чэрчитинэн ыытыллыбыт олоҥхо киһээтэ ураты тыына диэн аныгы тэтимнээх музыканы кытта тэҥҥэ силбэһэн, холбоһон бу добун диэн дьүөрэлии тутаммыт саҥа хайысханы оҥорон таһаардыбыт диэххэ наада. Бэйэбитигэр хаҥалыы тыыннаах, тоҕо диэтэр хаһан даҕаны манныгы боруобалаан көрө иликпит, оҥорон көрө иликпит. Ону миэхэ көмө буолбута бу Добун диэн музыкальный композитор уол. Иккиэн бу тэҥҥэ билсиһэммит, саҥа хайысханы саҥа тэтимҥэ аныгылыы тэтимҥэ олордоммут олоҥхо тылын, олоҥхо тойугун кытта дьүөрэлии тутаммыт бу олоҥхо киэһэтин тэрийэн аастыбыт. Бу киэһэ была бэйэм 16 саастаахпар хуруйбут олоҥхобун ааҕан иһитиннэрбитим уонна икки ардыларыгар бэйэм хайдах олоҥхоҕо кэлбитим туһунан, хайдах олоҥхону хаҕылаабытым туһунан санааларбын, оҕо эрдэҕинээҕи толкуйдарбын игин дьоннорбун кытта үллэстибитим. Аны дьэ, төһө көрөөччү буллаатта хаамай главное диye. Онна хаамай били долгутар эмиэ ыччат өттө төһө кыттыыны ыллай кэлэн көрдө. Долгуйбуппут аҕан, тоҕо диэтэр улахан бэлэмнэнии суох этэ. Барыта ыксал тиэтэл диэбит курдук, тоҕо диэтэр билигин олоҥхо ыһыаҕарыттан бэлэмнэнэ сылдьабыт бэйэбит олоҥхо театра, ону тэҥэ. Ол иһин барыта кыл тыынынан гынан баран сүрэх баҕата уонна санаа күүһэ көмө буолан бу киэһэни тэрийдэхпит дии. Онтон көрөөччү буоллаҕына ылыныа дуу, ылынымыа дуу, хайдах кини сыаналыаҕа диэн толкуй баар этэ. Оттон холобур ханааларын иһиттэххэ астыммыттар. Тоҕо диэтэр билиҥҥи сүбэ биир үйэ тэтимигэр олорсонуттан аныгы үйэ олоҥхоһутун формата нууччалыы эттэххэ да киэбигэр киллэрэммит бу киһини оҥорон ииттэхпит диэн. Оттон билигин тута ыйытыахтара өссө буолуо дуу, хаһан буолуоҕа эҥин диэн ону биһиги эрдэ эппиэттиэххэ. Аты итини буолуохтаах буолуоҕа гынан баран бу кэмнэргэ буолбатах. Олоҥхо ыһыаҕа бүппүтүн кэннэ арааһа күһүн диэки буолуо, күһүөрү буолуо. Тоҕо диэтэр били билбэккэ хаалбыт, сылдьыбатах дьоннор иһин элбэхтэр эбит, онон көрүөхтэрин баҕараллар. Бэйэбит даҕаны били кэми кэрдиини хаба тутаммыт саҥалыы үчүгэйдик толкуйдаан, торумнаан тураммыт оҥорохпутун баҕарабыт. Онон оҥорор буоллахпытына бара кэлээриҥ диэн толкуйа күүтэбит ыҥырар да. Оттон формата эмиэ итинник буолуо да, эбэтэр кыратык уларытыҥ дуу? Оттон аныгы тэтимэ иһин биир баар буолар. Ол эрэн булааны бутан сааһыламмыт, туруктаммыт буолар. Онтон дьэ аны олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии дьэ күстээхтик бара турар. Онно бу репетицияттан кэллин. Репетиция кэнниттэн. Оннуттан эн толоруугун истиэххэ сөп. Аха. Бу Олоҥхо ыһыаҕар Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар анаан хаҥа спектакль туруора сылдьабыт Олоҥхо театра. Ол онно үлэ-хамнас бара турар. Бу күн хассын айаннаары олоробут. Бараммыт эрдэттэн онно уонча хонугу быһа олорон барытын бэлэмнээн сүүрбэ уонна 21 күннэргэ бу премьера күннэрэ буолуохтаах. Хардааччы Бэргэн диэн бу Үөһээ Бүлүү Титаров олоҥхоһут олоҥхотунан саҥа спектакль саҥалыы тыыннаах, эмиэ атын тэтимнээх, онон интэриэһинэй буолуоҕа диэн биһиги бэйэбит астына-астына артыыстар үлэлии хамнаһы дьабыт. Ити курдук Анастасия дьэ ол үөһээ Бүлүүгэ бараҥҥыт кинини истиэххитин сөп эбэтэр буланы бу күһүн буолуохтаах тэрээһиҥҥэ. Онтон дьэ билигин аны истиэн баҕалаах дьоҥҥо эн подкастааххын диэ онон Ааспыт биэриигэ манна эйгэҕэ подкаст туһунан кэпсикэлэһэдьибитим. Истиҥ олоҥхо диэн подкастаахпын хахалы. Онно буллаҕына биир дойдулааҕым Эрилик Эристиин Бурудохсун олоҥхотун үс таһаарыыта билигин бэлэм. Ону киирэҥҥит истиэххитин сөп. YouTube каналлаахпын. Истиҥ олоҥхо диэн хоруйдаххытына тахсан кэлэр. Ону киирэҥҥит ол уочаратынан торумнааҥҥыт, бэйэҕит дьиэҕитигэр сылдьан эрэҥҥит аудио форматтаах, ол иһин холбоотугут даҕаны сылдьан эрэҥҥит истиэххитин сөп диэн. Онтон бу туох дииллэр диэ ыччат үксэ сахалыы тыл уустук баҕайы мин истэбин онно сүдүк өйдөөбөппүн эбэтэр сахалыы хаҥырах баарым этэр миэхэ уустук баҕайы игин диэн иһин бир эйигиттэн да элбэхтэ ыйыталлара буолуо дии ону эн туох диэн манна худургутук эппиэттиэҥ этэй? Эйгэтэ оннук буолуон наада дуо? Этэр олоҥходоох диэҥ этиэ, туох диэн этиэҥ этэй? Эйгэтиттэн тутулуктаах. Киһи тулалыыр эйгэтиттэн тутулуктаах. Доҕотторо, кинини тулалыыр эйгэтэ хайдах дьоннор кинилэр кинини кытта алтыһаллара да. Ол гынан баран киһи баҕалаах буоллаҕына үөрэнэр. Холобура омук омук да киһин биһигиннээҕэр оннооҕор уу сахатык ыраастык хаҥарар дии. Оннук ылан көрдөххө, били этэллэр дии баҕалаах киһи баҕанаҕа эттэр диэн. Онон хим биир кинигэни ааҕыаххытын наада, олоҥхону ааҕыаххытын наада. Тылы байытан. Наһаа үчүгэй. Эйигин кытта маны сыалы биир улахан биэрии оҥоруохха сөп курдук. Кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Билигин кылгас тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө күннэн, күнү доҕоттор, эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Дьэ, билигин биһиги биэриибит түмүктүүр чааһыгар киирдибит. Ыйытыылаах айыппалаахытына 914 219 сүрбэкки 62 биһиги WhatsApp нүмербитигэр ыытыаххытын сөп. Бу тутан олоробун, эһиги ыйытыыларгытын күүтэбин. Дьэ, уонна ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Ол курдук Сардаана Хлопкова биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Эдэр ийэ, уонна блогер холобур буолар эдэр ыал диэн наһаа үчүгэй темаҕа бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Чэй күнүнэн. Чэй күнүнэн. Аха, хайа настроение хайдаҕай? Ото долгуйабын кыратык. Долгуйума. Тоҕотай, бэйэн тускунан кэпсээ, кылгастык, онуттан дьиэ кэргэҥҥин билиһиннэр. Онтон мин бэйэм Уус Алдан улууһун Бороҕонуттан төрүттээхпин. Элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолабын. Үөрэхпинэн медицинский физикпын. Онтон иккис үөрэҕим баспытаатал буолар. Ол курдук иккис үөрэхпинэн төрөөбүт дойдубар тиийэммин баспытааталынан үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьаммын үһүс оҕобун төрөөммүн походу олоробун. Ол походу олорор кэммэр сөбүлүүр дьарыктаах буолаары, аралдьыйаары да, били выгорание, бытовухаттан выгорание буолумаары торт астыырынан дьарыктаммытым. Торт астыырынан дьарыктаммытым уонна бу социальнай ситимҥэ блог сайыннарбытым. Кылгастык эттэххэ сөп. Онтон дьиэ кэргэним буоллаҕына билиһиннэрдэххэ, кэргэним это бары көрө олороллор социальнай ситимнэҥэ. Аны кэргэним Проня. Биһиги эмиэ көрө олоробут ол. Мүрү администрациятын специалиһа главный. Тутуу уонна ЖКХ өттүнэн вопростар кини баһаарар. Ото түгэнинэн туһанан кэргэммэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кини билигин эмиэ көрө олороро буолуо. Кини миэхэ куруук өйөбүл буолар, ол наһаа күүстээх, күүскэ көмө буолар миэхэ поддержката. Бу маннык сайдарбар, инникибэр хардыылыырбар диэн. Онтон улахан оҕобут Адриана Кини эмиэ бары наһаа сэргииллэр. Кини туһуттан элбэх сурутааччылаахпын. Кинини көрөөрүлэр. Киһи бөҕөтө кинини киниттэн настроение ылабыт дииллэр. Ол наһаа сүдү кини вопростарга эппиэттиирди. Оннук иҥин рубрикаларын наһаа сөбүлүүллэр. Кини бэйэтэ сытыы өйдөөх, элбэх саҥалаах. Онтон Бэйэтэ ханаалаах оноолоох дьабатын этинэр дьыбаадыгды. Баттын этинэр инник. Кыратын көрбөккүн диэбит. Онтон Иккис. Иккиспит ортобут Ваня биэс саастаах уһуйаан иитиллээччитэ уонна кырачааммыт Федотик икки аҥаардаах. Сөбүти. Үчүгэй баайдык эн били дьиэ кэргэҥҥин, оҕолоргун хайдах иитэргин, хайдах кинилэри кытта били бириэмэни атаараргын наһаа үчүгэй көрдөрөҕүн дии. Онно буллаҕына мин санаабар эн хурутааччыларын сүрүннээн били Эн хайдах баар, бааргынан, олоҕу хайдах баарынан бири блог нөҥүө көрдөрөрүн иһин олох сүрэхтэрин, быардарын быыһынан ортотунан ааһар буолуохтааххын. Хэп, ону эн туох дии саныыгын? Холобура, сорохтор били дьиэ кэргэммин көрдөрүөхпүн баҕарбаппын, эҥин диэн саныыллар дии. Онтон манныка хайдах сыһыаннааҕын? Мин инникке буоллаҕына, оттон били былыргы хааччахтар дии установки учуолайтахха ол олус билигин мэһэйдиир дианым хэп мэһэйдиир дианыыбын онна билигин боллаҕына то аныгылыы олох була дии аныгылыы олох сайдан иһэбит ону кытта бииргэ хардыылыахха наада дианыыбын сайдан иһиэххэ наада ол иһин аха бэйэн блоккар оннук сырдатаҕын дии ону чүй баай киһи элбэх баай киһи киһиттэн үөрэнэр дии ону чүй баайдык били Хардаана махтал игин диэн хуруйбут киһи баһаам буолааччы дии баһаам Онтон киһи эссе кынаттанар. Оннук. Эссе хайыан баҕарар, көмө буолун баҕарар. Эссе тугур эмиэ. Дьэ эн оҕолоргун бу үс оҕо диэн билиҥҥи бириэмэ элбэх биир элбэх оҕолоох ийэ буолар булаан дии. Ону хайдах кинини кытта эн бириэмэни атаараҕыный холобура чик тугу төлөпүөнү ылымыахха мультига көрдөрбөппүт. Онтон эн дьэ хайдах кинини кытта? Кинилэри кытта да. Да холобура блогпар эмиэ киллэрибин. Блогум үлэ буллаҕа дии. Онно биһи буллаҕына маннык били холобура ылан көрдөххө дьарыктанарбытын устабыт да оҕолорбун кытта дьарыктана олороммун мин эмиэ оҕолорбун кытта дьарыктанабын ол бириэмэҕэ эмиэ били блогпун эмиэ сайыннара олоробун диэбит курдук һэ ону тэҥинэн аны били ас астыырбар эмиэ кыттыһыннарабын ону эмиэ били бартын көрдөрөн сылдьабын дии оннук араастаан то онно. Куруук инник сайыннарар өттүнэн хайыһатыбыт. Бэйэбит дьиэ кэргэммит. Онтон билигин буллаҕына эн аны дьоҥҥо били хайдах минньигэстик торт астыырга дии, аны үөрэтэҕин дии. Ону көрүөххэ холобура элбэх үөрэх баар буоллаҕа дьи. Ону дьэ эн эн үөрэххин туох иһин сөбүлүүллэри эн ааҕар. Ити буоллаҕына мин просто маннык заказка астаабыппын интернет ситимигэр таһаарар этим һэ. Ону сурутааччыларым көрөннөр Мин бэйэбэр баҕа санаалаах этим испэр кыракый маннык туох эрэ курс тортка курс арыйарбар, но ону хатаан санаам буолбат этэ. Хатаан бэйэбэр маннык туох ылынан оҥорботоҕум өр баҕайы. Эрэл ин наада Аха, эрэл наада. Үчүгэйдик оҥоруом хуоҕа индейки бастаан киһи бир саарбахтыыр. Һэ, билбэт былаан дии. Хайдаҕын аны Ону миэхэ сурутааччыларым үчүгэй баайтык бэйэлэрэ хоруйаллар этэ һэ. Сүбэ-ама буолаллар. Мин кинилэргэ сүбэлиибин, кинилэр миэхэ сүбэлииллэр диэбит курдук. Сурутааччыларбар улахан махталлаахпын. Онно куруук сүбэ абам ама буолаллар. Бу манна кэлэрбин долгуйабын аҕай диэбиппэр эмиэ поддержка. Тэҥҥэ билигин тэҥҥэ долгуйалар олороллор. Көрө олороллор ол. Э, ол курдук миэхэ эппиттэрэ. Харданан Маннык бэйэн боростуой дииллэр һэ. Бэйэн ити медовайгыттан саҕалаан боростуой просто мастер-класста оҥор дииллэр һэ. Хайаан да маннык курс ирдээбэппит ээ дииллэр. Просто бэйэн хайдах бааргынан, бэйэн тылгынан сахалыы, боростуой, киһиэхэ өйдөнүмтүө. Ону били эн саҥарарын биһиэхэ тиийэр аҕай дииллэр һэ. Киһи маннык ылынар дииллэр. Ол иһин мастер-класс эмиэ боростуой буола диэн онун наһаа кэтэһэбит дииллэр. Онтон чахчы мастер-клаһым тахабытын кэнниттэн. Аха, мастер-клаһым тахабытын кэнниттэн Онон наһаа сыаналаатылар, саамай боростуойун, били хаһан даҕаны астаабатах дьоннор наһаа үчүгэй торт астааннар наһаа үөрдүлэр. Ата мин наһаа үчүгэй астыам астыахпын сөпөбүттээ. Ону ол хаһан даҕаны астаабатах бу шпатель диэн тугун хаһан билбэтэх киһи диэн да бартын бу видеонан көрөн видеоуроктар была дии уонна онно обратная связьтаахпыт эссе прямой эфирга астыыбыт тэҥҥэ. Онно көрөннөр наһаа үчүгэйдик өйдөөтүбүт диэн махтал тыллары тутаммын бэйэм үөрдүм аҕай бу бастакы Саҕалааһыммар миэхэ наһаа үчүгэй туох биэрдилэр. Бile обратная связь. Онтон киһи астынар. Онтон эн билигин те оҕолоргун сахалыы билигин биир маннык баар буолла дии ким эрэ били ордук нууччалыы онтон ким эрэ ордук хахалыы дии иитэрдии ону уллаҕына маннык диэн хороҕор этэллэр чэ киэһэ бириэмэ суох мультик биэрэбит но мультиктан кини уже нуччалыы үөрэнэр. Эбэтэр булан сылдьар уһуйаана эмиэ нуччалыы тыллаах диэн дии. Ону холобура эн манна туох били быһаарыныыны ылыахха сөбүй, туох тугу гыныахха наада эбитий диэн эн бэйэн бэлиэтии көрдүн. Оттон иһин биир оҕо алтыһар туоҕуттан наһаа тулуктаах была дии. Күннээҕи алтыһар эйгэтиттэн тутулуктаах дии саныыбын. Ол хайан да мультик көрбүтүн иһин нуучча буолар диэн буолбакка, кини иһин биир онтон таһынан элбэх киһини кытта алтыһар балаа диэн. Бу детсада холобура сахалыы буолан наада да, оскуолата үөрэнэр оҕолоро да, онон иһин биир хаха буолар оҕо. Если оннук эйгэтэ хаха буоллаҕына. Онно бу дьиэҕэ кэпсэтии биһиэхэ ким да нууччалыы саҥарбат буолаа дьиэбитигэр. Ол улахан оруоллар буолаа дии. Онто эн бу кэрэ аҥаар быһыытынан, ийэ быһыытынан, дии кэргэн быһыытынан чэ бириэмэҕин хайдах аттараҕыный? Киһи били хороҕор хоҕотох киһиэхэ бириэмэтэ тиийбэт буолар һэ. Онтон эн холобура үс оҕоҕо, кэргэҥҥэ эригин бартын манна дьэ дьүөрэлииргэ эн хаччы туора манна кистэлэҥ баар да туох тугу дьэ хүбэ наада. Онно дьүөрэлииргэ да. Оттон маннык хим биир киһи барытын успейдаабат. Мин наһаа барытын успейдыгын диэн саныыллар, все успеваешь котам да. Ону хим биир киһи барытын успейдаабат. Биир обратная стороналаах была диэн биир. Ону Антон миэхэ хаамай күүс-көмө буоларым ийэм. Ийэм, оҕолорбун эмиэ көрсөр буоллаҕа дии. Кэргэним. Инник хим биир делегируйдаах дьонноох буолаҥын, эн күүстээх көмөлөөх буолаҥын успейдыгын дии саныыбын. Анна кэдии. Туонна бэйэҥ күстээх баҕаһыналаах булаха ону бартын били приоритеттаргын сөпкө турарар булаан дии. Онтон били ой наһаа үчүгэй манна Сардаана наһаа кыраһыабай диэбиттэр живой мастер-класс ыытар до уонна инники туох былааннааҕый уопсайынан диэттэр манна киччик бай ыйытыы киирбит туох былааннаах Баһыыба наһаа чэдик хурибуппут ыйытыгыт иһин махтал инники оттон былааммыт киэн дарыаллар биир былааммыт киэн буолар былаадьы мастер-класспытын өссө даҕаны сайыннаран иһиэхпитин баҕарабыт. Араас медовый эрэ тортунан буолбакка, онтон өссө араас тортары таһааран, ону тэҥэ өссө сурутааччыларым көрдөһүүлэринэн. Бэм блогпар биһи дьиэ кэргэммин кытта тапталбыт историятын хоруйбутум. Ол наһаа элбэх киһи кэрэхсибилин ылбыта. Онно сурутааччыларым бэйэлэр көрдөспүттэрэ, кинигэ курдук тахсара буоллар, эбэтэр киинэ уһуллара буоллар, эһи кэпсээҥҥитинэн диэн. Ону биһи ол кинигэни олоххо киллэриэхпитин баҕарабыт. Ону кинигэни олоххо киллэриэхпитин баҕарабыт. Оттон уонна инникитин син биир сайдыы диэн да, син биир Дьокуускай куоракка сытар была дии. Оҕо сайдарыгар элбэх возможность баарынан биһи Дьокуускай куораты көрөбүт инникибитин. Ол иһин бу в планах Дьокуускайга дьиэлаһан. Көһөн, аха, көһөн кэлэр дии. Онтон ити наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн, дьиэ өссө эдэр ыал, улууска, дэриэбинэҕэ олорор булан хадэр эбит туох дии. Вай, хадэр киһи хин биир кэрэхсии көрөр. Той да хонно наһаа хин бэйэтэ үлэлээх, хин биир онно өссө үлэ булаҥын, үлэлиэххин наада, уустук оҕус буоллаҕа дии. Ону дьээн бу дэриэбинэҕэ олороргун, улууска олороргун дии. Дьэ хайдах көрөҕүн, наһаа үчүгэй буолуо да төттөрүтүн били хибиһэй халгы инигин. Наһаа үчүгэй. Билигин олох оһуобай былаадьы сайын. Олох хатан представляйдааппын куоракка олоробун сайын. Биир куоракка да кэллэхпэ даачалыныам этэ барҕоммор. Улуска олорор наһаа үчүгэй. Туох наоборот мин ыарахан курдук куораты көрөбүн була. Улуска ыарахаппаппын. Наоборот, куоракка көһөн кэллэххэ киһи маннык уже тэтимнээхтик хамсаныы наада курдук. Сүтүргээтиэн наада диye курдук. наада курдук. Ити хайдар ити ханааны билээдэр киһиттэн истэр үчүй баайы. Хэп бу манна көрөөччүлэрбит ыйыппыттар. Үс оҕону иитиигэ блогердыырын мэһэй буолбат дуо диэбиттэр, эбэтэр төптөрүтүн көмө буолар дуу диэбиттэр. Блогердыырбын онтон мин хобби курдук буоллаҕа дии, ол иһин мэһэйдэппэппин. Өссө эбии дохуот аҕаларыттан үөрэбин. Итигэ оннук улахан тохто мэһэйэ аҕалбат буолаа дии. Ити тэҥҥэ сайдабыт, хайыбыт диэн оннук бириэмэбитин аттарабыт диэтим. Сөп уонна ханнык торду оҥорор хаамай уустугуй диэбиттэр. Ханнык торду да. Онтон киһи киһи араас буоллаҕа дии. Ону бу уустук мин миэхэ уустуга холобура кимиэхэ Кимиэхэ эрэ чэпчэки буолан сөп буоллаҕа дии. Онтон Хардаана эн бэйэн төһө ас астыыгыный, били кэрэ аҥаардар эмиэ араас буолаллара. Ким эрэ олох торт тордур астыыр, ол гынан баран атын аһы олох хатаан астаабат буолуон сөп дии. Онон дьэ, хаам өһөбүлүр өссө бүлүүдэн ханныгы? Оттон блогпар араас торду эрэ буолбакка араас рецептары таһаарабын. Ону өһөбүлүүллэр аҕай киһи бөҕөтө сохраняйдыыр, махтанар эмиэ онон даҕаны астааннар миигин отметкалыыллар холобура да. Ол иһин бэйэбин эмиэ астыырбын сөбүлүүбүн диэн ааттыыбын. Ону мин били боростуойду рис булуо били рис лапса буолбакка мин маннык мучной игин астыырбын ордоробун. Ордук дии. Минник туох эрэ туох атын аһы. Онтон көрүй маннык буолар дии кыдьык декрекка дии оҕолонон бараннар үксүн бэйэлэрин дьыаларын арынан кэбиһэллэр дии бэйэлэрин хаамыычы хоббиларынан үлэ оҥостоллор дии. Онтон эн хайдах бэйэҥ холобура көрөҕүнүй бэйэн идэҕинэн үлэҕэр тахсыаххын баҕараҕын дуу эбэтэр бэйэн туох эрэ дьэ кыракый дьоҕус дьыалаҕын арыныаххын баҕараҕын дуу? Оттон ити вопрос миэхэ Дуу кистэлэҥ дуу? Оннук ыарахаттардаах этэ бу кэмҥэ дылы. Онтон толкуйдуу сылдьабын диэн хэп. Оннонтон үлэлэһэбин, араас психологтарга сылдьабын. Онно бэйэбин пока маннык пока бу диэн эппэппин. Эрээри миэхэ оттон бэйэҕэ үлэлиир ордук баҕалаах диэн бэйэбэр бэлиэтии көрүнэрим. Хэп уна дорооболорун Сардаана онтон дьиҥнээх ийэҕин көрүстүн дуо диэбиттэр. Оннук былааннааххын дуо, долгуйа күүтэбит сонуну диэбиттэр. Оннук былаан баар бөҕө улаадьы те былааҥҥа эппэтим, ол гынан баран блогпар ону Тута тута тиэҕин. Онон күндү көрөөччүбүт, чаа хайыгыт кэтии олоруоххутун наада буолар. Ыһыахха бэлэмнэннигит тоо диэбиттэр дьэ манна. Мин нөҥүө манна ыйытыы бөҕөтө дьэрэ. Үчүгэй инник активнай аудиториялаах. Аны Ыһыахха улахан бэлэм суох ээ, тоҕо диэтэр биһиэхэ Бороҕоҥҥо спартакиаданан сибээстээн ыһыахпыт буолбат. Онтон куорат ыһыаҕар биһи киирбэппит, биир элбэх баай буолан көһөн киирэр ыарахаттардаах, онно спартакиадабытыгар сырыттахпытына сылдьабыт. Араас ката киһи бөҕөтө эн блогун нөҥүө бу спартакиаданы көрөрө буолуо, курдук хананара буолуо. Онтон эн бэйэн дьэ эн бэйэҕэр Дьэ, интэриэстэргэр киириэххэ, киһи били талааннаах киһи барытыгар талааннаах дииллэринии, холобура, эн өссө тугу били олоххо киллэриэххин баҕараҕыный, тугу эрэ гыммыт киһи диэн курдук санаалааххыный? Онтон оннук санаалар бааллар. Куоракка көһөн кэллэхпинэ холобура да, мин тугу эрэ арыныахпын баҕарым. Бэйэм бэйэм кэммин диэбит курдук. Ону миэхэ холобура сурутааччыларым эйиэхэ наһаа бассыа этэ, оҕо таҥаһа, холобура оҕо били развивательный оонньуурдара диэбит курдук. Идея быраҕаллар да? Аха, идея быраҕаллар. Оннук курдук мин эмиэ бэйэм инник туохпун эрэ арыныам этэ диэханым инникитин. Хэп уонна түн үгүс блогердарга эн холобур буолар буллаан дии. Ону эн тугу хүбэлиэҥ этэй? Баҕар ким эрэ били блогун сайыннарыан баҕарар, ону киниэхэ баҕар табыллыбата буолуо дии. Ону эйигиттэн манна хата сүбэ истиэхтэрин сөп. Сүбэлиэм да. Онтон мин блогер буолбутум наһаа ырааппатах буоллаа дии. Былырыын мин буллаҕына 7 тыһыынча сурутааччылаах этим. Былырыын Ол кэнниттэн ити тапталбыт остуоруйатын хоруйбуппут кэннэ билигин 19 аҥар тыһыынча буолбута хэп. Аны эмискэ баҕайы хайдах эрэ улахан блогер буолан хаалбытым. Аны хайдах эрэ самый разницаны чувствуйдаабыт мин да буолуо диэтэхпэ сыыспатым буолуо хэп. Били сыыйа буолаллар була ди блогер. Миэнэ хайдах эрэ эмискэ баай буолбута. Онон то сүбэлиэм этэ мин бэйэбинэн да. Бэйэбинэн миэнэ барта истиҥ. Хайдах баарынан хэп. Мин аны тоҕо Хаста даҕаны сторис устубаккын инди. Оннук да таһаарыахпын хэп. Хэп. Бу краската тоҕо сылдьарбын таһаарыахпын хэп. Холобура да, блогпун мин маннык идеализируйду хатаабаппын. Ону дьоннор билин наһаа идеальный гын индиэтахтар миин оннук идеализируйду хатааман диибин. Хим биир киһи барыта идеальный буолбат дии. Дьиэ кэргэн хим биир ыарахаттары көрсөр, үчүгэй өрүттэрэ бааллар да оннук иһин биир буолбат онон хас биирдии мин бэйэбинэн көрдөххө блогум истиҥ иһирэх били дьоҥҥо чугас буолан кэрэхсибили ылар диэн Уонна хэп били бэлиэтии көрбүтүм диэн эн чөй баайдык санааҕын били сааһылаан тугу этиэххин баҕарбыккын простой тылынан чөй баайд тириэрдэҕин хэп уна хахалы Дии, аны били кинигэ ордук били аахпыккыттан буолуо дуу, элбэх кинигэ алтыспыккыттан буолуо дуу, эбэтэр били кыра дахыттан эйгэн оннуга эбитэ буолуо дуу, эн тохтон дьаһан ыгырыану. Һин биир тохтон эрэ саҕаллар буллаа дии. Антон кинигэ наһаа ахпытым диэбэппин эрээри. Онтон эйгэм оннук буолуо, курут наар сахалыы кэпсэтэ дьон буолаа дии. Оннук. Онна оскуолаҕа да үөрэнэрбэр үчүгэйдик үөрэммитим. Онтуйум да көмөлөһөрө буолуо. Онтуйбун сыаналыыбын аҕай, саха тылыгар биэс этим диэн да. Онтон ол эйгэҕиттэн тутуктаах куруук сахалыы алтыһа дьаҕын. Та бэйэм санаабын тириэрдиэхпин баҕарар аҕай этим дьоҥҥо. Эп урут даҕаны ити блогпар били аҕыйах да сурутааччылаах эрдэхпэ миэхэ маннык диэн санаалар киирээччилэр. Мин маннык туох курдук суруйаммын бэйэм санаабын үллэстиэм диэн хэп. Ону туох туох тохтутар да. Хуриен эһэммин хоторон кэбиһэр этим. Чэ кимиэхэ интэриэһинэй. Чэ бу кимиэхэ интэриэһинэй бу. Ол бу бачча уһуну ким ааҕа олоруй да. Онтон билигин наһаа интэриэһинэй эбит дьоҥҥо. Хэп миэхэ наһаа махтанан хоруйаллар, наһаа маннык сүбэ ыйытан хоруйаллар. Хэп мин бу наһаа улахан туох даҕаны психолог да туох да буолбатах булаам дии. Ону просто эн көрүүн наһаа маннык интэриэһинэй дииллэр һэ. Онно маны баһаста сүбэлиэн да уонна эйиэхэ киһи арыллыан баҕарар дииллэр. Оннук туох эрэ туохтааххын диэбит курдук. Онто били хас биирдии тон ийэҕэ диэххэ да, он дьиэ кэргэҥҥэ бэйэлэрэ чөбө үгэстээх буолаллар. Эһиги дьэ дьиэ кэргэҥҥит саамай дьэ били тугу били хас сылын аайы били быраабыла курдук наһаа үчүгэйдик били үгэс быһыытынан тугу гынарый? Оттон биһи айылҕаҕа таххан сынньанарбытын, пикниктарбытын сөбүлүүбүт. Хайаан даҕаны бу остуолга олорон түмсэн олорон аһыыры хайыбыт өрө тутабыт һэ. Ону бу остуолга олорон оҕо телефон көрбөт ин диэн быраабылалардаахпыт. Ону оҕолорбут бэйэбит били эрийэн кээстэхтэ, хуруйан кээстэхтэ тыытааргынах золотое правило дииллэр хараас. Бэйэбитин буолаллар хата һэ. Итинник быраабылалардаахпыт. Оннуттан Онно били наһаа үчүгэй олорон эрэҥҥит кэпсэтэҕит дии. Ким санаатын истэҕит дии. Били маннык урут маннык буолааччы дии. Дьэ улахан дьоннор кэпсэтиилэригэр кыттыһыма, хаҥарыма ин буолааччы дии. Онтон билигин төттөрүтүн наһаа үчүгэйдик оҕо санаатын истэҕин. Тоҕо кинини дии санаатай? Онтон биһи дьэ кэргэн иитиибит диэн хэп. Бастатан туран бу оҕо мин санаабар бу дьиэ кэргэнин төрөппүттэрин көрөн холобур оҥостон улаатар дии саныыбын сэ. Онон биһи бастатан туран бэйэбит иитиибититтэн хаалыахтаахпыт дии саныыбын. Бу төрөппүттэр. Онтон уонна мин бэйэм устудьуоннуу да сылдьаммын бэйэбэр өйдөөн көрүүбэр маннык туох этим син симик соҕус этим һэ холобура вопрос ыйыттахтарына билэр да буоллахпына эппэт эппиэттээмиэхпин сөп тоҕо этэр сыыһа буолан хаалыа бэйэм санаабын этэрбин кыбыстар иҥин курдук этимсэ онтон сылтаан мин оҕолорбун санааларын маннык аһаҕастык һэп боростуойдук маннык кыбыстыбакка туохтан да толлубакка этэллэрин үөрэтэ сатыыбын һэп оннукка үөрэтэ сатыыбыт иккиэн оттон кэргэммин кытта уонна били бээлэригэр эрэллээх бигэ тирэхтээх буола улааталларыгар кыһаллабыт уонна холобура ылан көрдөххүнэ мин бэйэбэр маннык биир оннук маннык проблемалар буолаллар буолаа дии туох эрэ вопростар үөскүүллэр ону кыра оҕо индиэбэккэ инник хайаабаппын хэп Адрианабын хайыбын уна ыйытабын Адриана бу маннык буолла хэп эн туох тиһаныгын кини ханаата миэхэ мен интэриэһинэй холобура эн туох тиһаныгын бу вопроска диибин ону кини бэйэтэ чуобаатык ханаатын этэр уонна бу холобура оҕо иһигэр ханым эппиэтинэстээх баатык хананар хэп бэйэтин оннук хайыырым эмиэ сөптөөх буола дии саныыбын онно били оҕо бэйэтин уже атыннык хананар буолаа дии мин мин мнением оруоллаах эбит диэн дьиэ кэргэҥҥэ Онтон өссө туох били ордук иитиигэ өссө туох улахан болҕомтону уураҕын эн? Уонна иитиигэ оттон туох диэн биһи бэйэбит холобурбутунан диэбитим курдук дии сылаас бэйэ икки ардыгар сылаас сыһыан да куруук кустуһа сыллаһа уураһа дьабыт диэбит курдук ону көрөн улааталлар уонна оттон бэйэҕэ убаастабыл да бэйэ икки ардыгар убаастабыл ону көрө сылдьаннар оҕолорбут эмиэ билигин бэйэ-бэйэлэрин кытта кустуһа сыллаһа бэйэ-бэйэлэрин көмүскэһэ сылдьаллар хэп холобура ону көрөммүт эмиэ соһуйабыт сороҕор ээ диэбит курдук онно Бэҕэ эмиэ үөрэнэҕит. Аха, бэйэбит эмиэ үөрэнэбит. Уонна бэйэ икки ардыгар эрэ буолбакка, бу айылҕаҕа таптал, төрөөбүт дойдуга таптал диэн диэн эмиэ иҥэрэбит тулалыыр эйгэҕэ. Ону ону таһынан уонна туох диэн этиэхпин баҕарбыппыный? Бу манна дорооболорун Сардаанаҕа эҕэрдэ төрөөбүт тыл уонна литература учууталыттан, онус 15 кылааска үөрэппит учууталыттан диэбиттэр. Валентина Ивановна, дорообо, махтал. Көрө олорор эбит Хатын долгуйдум. Наһаа интэриэһинэй ыалдьыт махтал диэбит. Сөп. Оннотон ити аны кинигэ ааҕыыта буоллун, култуураҕа сыһыарааһын буоллун дии. Аны оҕолор били киһи хайдах гынар эбит диэки аарнарын сөп да олорун. Эбэтэр били үҥкүү куруһуогар, ырыа куруһуогар, фольклорга дьиҥ холобура оҕолоргун ханнык куруһуоктарга сылдьалларын били ситиһэ сатыыгыный? Онтон меннere пока куруһуок диэҥэ кыра хоустар Ээ, Э, ханна булаанныгын эбитер? Ол гынан баран хайаан даҕаны оҕо куруһуокка сылдьыахтаах, сайдыахтаах дии саныыбын. Холобура те Адриана актриса хоҕус. Актерскай өттүнэн биэрбэккин дайын дииллэр. Ону кырдьык оннук эйгэҕэ биэриэн да көрүөм этэ. Били талаанын боруобалыан наада буоллаҕа дии. Оннук талааннаах диэн көрөбүн бэйэм. Уонна үҥкүүгэ сылдьан испитэ, ол гынан баран били бастакы кылааска оҕо ыарырҕатар эбитсэ. Ол иһин тохтотон кэбиспиппит. Били хаатар кылааһыгар саамай кыракый, алта хастаҕар киирбитэ, наһаа сылайар. Били үҥкүүтүттэн кэлэн бара уруок аахтаан кини олох утуйан хаалар этэ иҥин. Ол иһин пока тохтоппуппут, онон иккис кылаастан өссө үчүгэйдик куруок артынарахпыт диэн. Ону ити аны маннык диэн баар дии төрөппүттэргэ холобура оҕом сааһа илик дии хэттэ сааһын игин туола илик ол гынан баран чэ буолун улахан оҕолору кытта үөрэн киирдин билэлбэххэ үөрэниэҕэ диэн эбэтэр буллаҕына хороҕор аны эһиил киирдэ аны улахан баҕалан хаалыа игин диэн толкуйдуулар бар. Миитэн ыйыттара ник. Ону эн туох диэн ханныгыный? Антон мин кыыһым алтытыгар киирбитин хим биир ыарырҕаппыта. Аҕыс саастаах оҕолор диэн өр түргэн буоллахтара дии. Аҕыс саастаах оҕолор кытта үөрэнэр диэн. Ону иһин ыарырҕаппыта. Ол гынан баран кини сытыы өйдөөх буолан иһин маннык батыһан иһэр. Бэйэтэ билиһин биир эти этэ этэн баран тэйэр буолаа дии. Оны этиилээх, мнениелаах диэбит курдук. Онтон уолбар Ванябын ылан көрдөххө, мин кинини алта саһыгар биэриэм оҕото. Билиһин биир ийэ чувствуйдуур оҕотун хэп. Кини хаһан бэлэм буоларын, хаһан бэлэм буолбатын холобура Ванябын алтыгар биэрбэппин диэн бэйэм уже быһаарыммытым. Онтон Бадрянабар чэ хөпкө быһаарыммыт эбиппин диэн ханыһыдьабын. Тоҕойдар кини иһин ситэн иһэр сытыы өйдөөх буолан. Онтон били идэ талалларыгар төһүн биир төрөппүттэр көмөлөрө тирэхтэрэ элбэх буоллаҕа дии. Ону эн холобура иһин биир ийэ киһи быһыытынан ой кини маннык бу үлэҕэ киирэрэ буоллаар диэн баар буолааччы. Һэ, онтон эн туох диэхиний? Тэһин бир ийэ баҕа санаата диэн оннук хэп. Ол гынан баран оҕону принуждайдаабакка, бэйэм санааҕын маннык киниэхэ сыбыы хатаабаккын булаадьы. Бэйэтэ хайдах баҕарарынан сүрэххин истэн диэн. Мин иннигин наһаа хайыбын бэйэм. Хэп, наһаа оннук мин мин чэ мин санаабар диэн этиэхпин хэп, хэп. Ол гынан баран эн бэйэм билэҕин диэн. Бир бүтэһигэр. Бэйэн сүрэххин истэн. Үрэҕин. То улаатыылара эссе хайаан иһэр булахпыт диye пока кыпкыран. Сүстэ олорен көп боллаа ди. Тайм бир оннугу тутуһан баанчым дьаһаныбын. Сөп, онна Сардана эн көрөөччүлэргэ, сурутааччыларга, ди эдэр ийэлэргэ тугу дьэ баҕарыаҥ этэй? Эдэр ийэлэргэ да. Тэ эдэр ийэлэргэ билиҥҥи аныгы үйэҕэ да холобура табыгастаах баай кэм дьаһаныбын. Тоҕо этэр холобура декреккэ олорор кэрэ аҥардарга да элбэх араас онлайн курстар, мастер-класстар, үөрэхтэр бөҕө элбэхтэр дии. Ону киһи бэйэтэ дууһата талбытын, сөбүлээбитин, дьарыктаныан сөп дьаһаныыбын. Время возможности диэхханы чулай дии. Ону дьаһаныыбын, ону мүччэ туппакка да, мүччэ туппакка бириэмэҕитин сөптөөхтүк туһанаҥҥыт сайдан иһин диэн этиэхпин баҕарабын сет сайдан иһин ол ким эрэ саҥарыа диэн ким эрэ бобуо диэн да толлон турбаккаҕыт Хим бир мен холобура бу НВК-ҕа да кэлэрбэр наһаа долгуйбутум, толлубутум хим бир киһи саҥаны саҕалыырыгар, саҥаҕа үктэнэригэр хим бир долгуйуу диэн бар. Онно эн тиийдэххинэ мин санаабар, били из зоны комфорта нуччалай таххына, таҕыстахха онно сайдыы бар. Дианыбын. Ол олох кытаатын. Аха кытаатын, аха үөрэнин, сайдан хаалын, декрекка олорор кэм олох кыдьык киһи талаанын. Онно тох диэн этих баарым. Хас биирдии киһи иһигэр кистэлэн талааннаах хим бир дьоҕурдаах буолар. Онтукатын сайыннарыан наада. Ону буллаҕына били мийтэн ытааччылар. Хайдах ону билэбиний диэн. Туохха дьоҕурдаахпын хантан билэбиний. Ону киһи буллаҕына мин ханаабар боруобалаатаҕына билэр. Эн мээнэ олороҥҥун хайдах билиэххиний да, тугу даҕаны гыммаккаҕын биир кэм ол привычнай олоххунан олордоххуна эн син биир билбэккин. Онон Сөп. Хардаан олох киһи били кэпсэн бара туруох курдук сөп. Кэлэн ылдьытаабыкар махтал, оло бу хаастан быһаам дии, бии кэпсэбитти. Аха, махтаныахпын Эйэхэ баҕарабын. ыҥырыыгар махтал. Кэсиэххэ диэри, аныгыска эфиргэ диэри.